Саумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Ишембай ҡалаһында һәм районында был ғаиләне белмәгән кеше юҡтыр. Ире универсаль табип. Коллегалары баһалауынса, бына тигән хирург, травматолог, рентгенолог. Хатыны ҡала һәм райондың йәмғиәт тормошонда әүҙем ҡатнашыусы билдәле журналист. Өлкән улдары журналист, бәләкәй улдары фән юлын һайлаған, ҡыҙҙары табибә. Һүҙ Ишембай ҡалаһында йәшәүсе Мөхәммәт Рәшит улы һәм Хаят Сәғит ҡыҙы Йосоповтар тураһында. Мөхәммәт ағай, һеҙ Баймаҡ егете, 300 йыл инде Ишембай ҡалаһында йәшәйегеҙ. Халҡыбыҙҙың бер йырында сит яҡтарҙа матур йөрөһәң, кем балаһы тип һорарҙар тигән юлдар бар. Һеҙ кем балаһы? Шулай инде, кем балаһы икәнеңде белеп йөрөргә ҡайҙа йөрөһәң дә. Чтобы үҙеңде был донъяға килтергән, үҙеңде тәрбиәләп үҫтергән кешенең йөҙөнә ҡыҙыллыҡ килмәҫлек итеп йәшәр кәрәк. Минең үҙемдең сығыш Баймаҡ яғы бит инде, Бөрйән районы була бит инде ул Баймаҡ. Атайым Йосопов Рәшит, ул Бөрйән ырыуынан Сорҡой араһы. Беҙҙең араны үҙебеҙҙең яҡта Сорҡойҙар тигәндәр, сөнки атайҙарҙың тыуғандары гел, ир тыуғандар күп булғандар. Ир тыуғандарҙы элек эргәһенә өй эшләтеп, йәйләүгә лә бер ергә сыҡҡандар бит инде, бала-саға күп булғандар гел, ир балалар булған. Шуға бер-береһе йыйылышып, уйнап, ҡысҡырышып, сорҡолда йөрөгәнгә сорҡолдаҡтар тигәндәр. Әсәйем тоже Бөрйән Иһән ауылынан. Шул инде Шәһәрбустан Ғарифуллаға Ишбердина. Атайым Ғабдрашит тулы исеме, Нурғали улы Йосопов. Бәлки, ауылығыҙ тураһында тарихи мәғлүмәттәр келтіреп үтергеҙ. Беҙҙең ауыл ысынапта не инде? Тарих ауыл. Элек анда башҡорттар йәшәгән бит инде элек-электән, шунда батшаның наместниги Брагин тигән кеше килгән Оренбургтан. Шул бик ҡанһыҙ кеше булған инде, башҡорттарҙан көлөп, хатын-ҡыҙҙарҙан көлөп, уларҙы ҡол рәүешендә элекке крепостныйҙар һымаҡ тота башлаған. Ә беҙҙең халыҡ бит инде ирекле үҫкән. Уларҙа крепостныйҙа, ҡоллоҡта булған нәмә түгел. Байы ла, ярлыһы ла бер тиң тауыш бирә алғандар, бер тиң һөйләшә алғандар. Шул заманда шуның ҡанһыҙлығына сыҙай алмай, Әмин тигән батыр, Сура батыр, Темәс батырҙар һөйләшеп, шуның ҡаршы баш күтәргәндәр. Уны мына әсәйҙең тыуған ауылы Иҫән ауылына теге Брагин балыҡҡа, Талҡаҫ күленә йөрөр булған бит инде. Шуның һаҡсылары, һалдаттары менән киткәнен шунда барып ҡарауыллап тороп, шул нейҙә атып үлтереп, вес һалдаттарын үлтереп бөтөп, неткәндәр бер нейе ҡасып ҡалған тейҙәр инде. Кухарка. Шул ҡасып барып, Оренбургка әйтеп, анын карателдәр килгән. Беҙҙең был ауыл халҡы инде шул эҙ яҙлыҡтырыу өсөн ошо яҡын тирәләге ауылдарҙы вис икенсе исем ҡушып бөткәндәр. Беҙҙең Әмин ауылына Таш ауылы тип исем ҡушҡандар бит инде. Был Брагиндың йәшәгән ерҙәрен вес ер менән тигеҙләп, анда ҡәберлекме, нимәлер эшләп ҡуйғандар, чтобы таба алмаһындар өсөн. Ана шул Әмин батырҙың башлаған нейе аҙаҡтан Батырша восстаниеһына әйләнеп киткән инде, бөтөн Рәсәйҙе дырға киткән восстание бит инде. Шунан һуң ана шул карателдәр бик ныҡ ҡырғандар, ауылдарҙы яндырғандар, йәйләүҙәрҙе яндырғандар, башҡорттарҙы аруҡ ҡырғандар инде. Шан балалар белек тәгәрмәстән бәләкәй булһа, уларҙы рус байҙарына крепостныйға биргәндәр бит инде. Черномырдин йөрөнө бит инде. Черномырдин ул может шул башҡорттар. Башҡорт малайын бирәләр Оренбург нейенә байына. Теге ҡара морды бит инде, Черномырдин. Теге бахыр умный, аҡыллы, зурайып китә лә, мәрйәнән ҡатын алып, неттиһенә мына һиңә Черномырдин урыҫ булып киткәндер, может. Шуның маҡтар күп инде ул. Уларҙы бит инде вес ауыл менән шул нигә биргәндәр. Оллоҡҡа. Һеҙҙең атайығыҙҙы, минең белеүемсә, бөгөнгө көндә лә
бик күп кешеләр хөрмәт итеп, хагынып искә ала. Атай шул агрономга укып кайткан бит инде. Һушка тиклем. Һушка тиклем агрономга укып кайтып, шул Муллакай яктарында агроном булып эшләгән, шуан МТСта эшләне ул агроном булып. Шуан һоң һушка китте бит инде. Һушка тиклем өйләнеп китә бит инде. Һушка хатлым өйләнеп китә. Элек бит инде танышып нетмәгәндәр, димләп нетеп алып бергәндәр. Шул ма димләп алып берүнең бер яктан файдаһы ни? Теге тугандарына, аталарына, әсәләренә карап өйләндерәләр дә, заты гомер буе бергә яшәйдәр. Шул өйләндергәндәр, һугыштан алда минең апайым булып кала, Суфия апай. Шуан һоң атай һугышка китә инде, әсәйнең ике агайла китә, Габдулбарый атай да китә. Күп китәләр инде. Шул һугышта атай Башкорт атлы дивизиясында офицер связи булып хезмәт итә. Ул һугыштан шул 42-нче ел микән, ничәнче елдан Башкорт дивизиясе башлангандан алып, кадагына хатлым йөрөй һугышта. Үҙең ашамаһаң да атыңа ашатаң, чөнки үҙең дә алып йөрөй ул. Атың булмаһа, һин уже солдат түгел. Үҙеңдең паегыңды ла, нейеңде лә бирәһең шул атка. Шуң кайбердә рейдка сыгып китәләр бит инде. Бесән юк бит инде, не кыш көне ошо агастарды йыгабыз да шуны алып куйһак та, таң атканса шул агасты вис кимереп ашап бетә торган ди аттар. Шул тикем, не, шун еще безнең Башкортстандан килгән аттар булган бит инде тәүге нәйләрдә улар шул тикем садамлы булгандар инде. Ну шул һугыштан кырылгандар инде. Шун атайның үзе әйтүенсә 43-нче елмы ул бер немец офицерының куатын кулга төшереп ала. Шуның белән һугыш биткән сәерен ди. Шул тиклем эяләште ди. Ошо ана киноларда күрһәтәләр бит инде артан эяреп йөреп, шәкәр ашап, нетеп йөргән ат булган. Шаймуратовтың әрейді, ул бит инде бүтән дивизия анда һәлак була диярлек. Шул әрейдә катнашкан бит инде һәлак атайыгыз. Уныһын хатта менә мин ишеткәнем булды, ул Шаймуратовтың һәлакәтенең саһиты булган. Шул нейдә ул ниндәйдер генерал менән талашып, теге Шаймуратов бер төрле план, мин точно не алмайм инде, бер төрле план әйтте ди. Теге икенче төрле әйтә инде. Шуның менән спорт итеп, тегенеһе югарырак шинда булгандыр инде. Ярар улай булгас дип үзе башлап киткән дә, шунда һәлак булган. Һугыштан ничә ел кайта? Һугыштан 46 кайта. Ялга. Әмингә кайта. Әмингә кайта. 51-нче ел микән башка не итеп ярдылар бит инде. Председатель итеп. Әсәй укытучы. Буларның самый активный эштәгән сактары анда колхоз бик ярлы булган. Хатта мин әдрәк кенә исәм, өйдә ана шул мендәр кайбердә стенага тоңып ятып торган. Теге өй серек булган микән, не микән. Но атай ул эшендә белеп эштәне кешелекле булды ул. Шул бик яһәт колхоз күтәрелеп китте, байып китте колхоз. Халык, ана олы халык, әллә Йосипов агайтып, аны әллә иттеләр. Әсәй бит инде укытасы ул спектакльләр организация итеп, шул авылдың яшьләре менән спектакльләр куеп, концертлар куеп, йөри торганнар. Ахшым бик активный кешеләр булдылар. Совхозга кушырга йөргән сактагы бер вакыйга турында һөйләп үтегез әле. Как раз хәзер хөрүш заманында теге нидәрдә эреләтә башланды бит. Колхозларда, совхозларда элеккәне дөресрәк булгандыр дим. Чөнки бер сельский советка 2-3 колхоз карай торган бит. Хәзер шуларды вис кушып, зурайтып неттеләр. Без уже колхоз булайда ныгынган инде бит инде. Шунда калха лучрак булыр инде бәләкәй нидер. Но нигә кушырга булган. Атай бит инде как раз уңыш күп, не колхозга әйбер алырга, нетергә егенде может әдрәк яшереп тә хөкүмәттән нетеп тә алып калгандыр инде. Келәттә запас күп булган. Хәзер нигә кушылыр булгас, барыбер китә дип бер төнесендә вес авыл халкына таратып биргән. Трудодин вакытны итепме закон не итеп тараткан инде. Шуан машина берип, адактан нигә хатырга апарып,
Шол вес егенде халыққа неткен, халық үшін эшлеген инде. Сакыртып, партияны снимайта бертипте, сак партияда туруп калып, нетти, шуан соң зайылын ябдыла. Лучше өзімдің ауылда яшайым деп, шул ауылға әминге қайттық. Не үшін медицина жолын хайланыгы? Бәлекәй сақтан нық травмаға не болдым. Менің икерет тубық сақты, қолханды, күлішісі йыландан сағылып сақ өлмей қалдым. Шуан атылып, яңлыш атылып, травма көп болды битенде, көп больницталы ятты. Шулда йоғын тұя қағандар енді. Армияғын несектір ақылдарақ болып қайттым. Әсәй оқытусы болды битенде, оқытусы болған ауыр іш битенде балалар менен кел, неге шан атай ешқаралығы неге көстәні. Лесхоз институтыны немелер енді шуға теп. Но онтала барға келме медицинскіға барып еніп кеттім. Әлі өкінмеймін, Аллаға шүкір, онда барып енгенім. Өзімдің алдыма, өзім ябай врач болып, өмір бойы ешлеп, тек көрейін. Кіші мен матур етіп сөйлешең. Кішіге ол давахана нейіне қарағанда, ана шул қазіргі заманда сөйлешу өлі нық. Ярдам етіп, матур етіп, көңілін көріп, неттен қатты қованып, сығып кетелер етінде. Біздің көпшілік ауыры өзінен өзі давалана, ана шул спокойный неттелер, ол бар ауырылар. Лешет ете тұрғаны бар, лешет ете болмай тұрғаны, бар ярдам ете тұрғаны, ана шуларды бөліп, асықлап, әркіміне өзінің нейін нетергер. Артық дару тағайынлап, тоже кішіні башқа органдарын бүтіріп ұлтыру да ярамай. Ол ішке келгенде, ешкіне егет инәлі, әмін баш врач болып ішлейінім. Мен оны ішке алдым. Намыслы кіші болып сықты, бек яқшы профессионал, бек яқшы врач. Барыбызда мен де, бітәбізді бек әр вақытты уважать еттік. Мына шол елардан алып, хамад біз бірге ішлейбіз. Художественный самодеятельности әр вақытты қатынашты, бек яқшы құрайсы ол. Ерсі, ол бек кішілеклі. Бек кішілеклі. Бек добрый. Бек кішілеклі. Ол врач үшін самый главный. Біз оның білен институтта, давалау факультетінде 69-шы елдан 75-ші елға бірге оқынық. Ол елларда мен оны бек яқын білмейінім, ол бек басалқы, кіші көзіне бәрілмей тұрғайды. Шунан ішлей башлағас, 30 ел бұла екенсі елға уже біз оның білен Ишімбай қалағында бір Центральный районный больницада бірге эшләнегенде. Врач боларақ ол неге ауруларға да бек нык ихтирамлы, үзенә талапсан, зур белемле табиб. Үзенең өстендә эшләй һәр вакыт хәзерге заман талаптары буенча үзенең белемен арттырып бара. Ул хатыны менән сөйләгәнә күрә капкасы тигәндәй, ул басалкы булса, Хаят Сәгыйть кызы энергичная, бер вакытта үзе тыңгы белмәгән баш хәбәрсе Таратау газетында, безнең городтагы Таратау газетының баш хәбәрсе булып, баш мөхәррире булып эшләй. Аның менән без бер мәктәптә укыдык, Хаят Сәгыйть менән мәктәптә лә шулай була торгайны. Алар бик һәйбәт ике малай, бер кыз үстерделәр. Бөтәһенә лә югары белем бирделәр. Әлеге вакытта алар Өфе калаһында эшләйдер. Кешеләргә үрнәк булырлык гаилә алар. Мөхәммәд Рәшид улы, ул кеше дигән сүзнең мәгънәнең бөтә ягы белән дә килгән. Я шәһәләгәнә капка аһарага етакта асылала ябыла
Яһадайым сәлем ғазизе башқайдарым хаусаптайы. Менің классташ Меңнебека Ярмұхаметова. Беді әсәй бірінші класста оқытты өтенде. Шол хәнәк журналында ені бітті. Башқұртстан қадында? Башқұртстан қадында корреспондент болып өшті. Хаят институтта оқыған сағында практикала болған. Университетте. Шоң қазір біздің яққа Ишей ауылына шол задание менен келгендер де енді ішмен қайтып келгенде машинаға отырып қайтып келгенде Әмин ауылы айткандар бите ма? Әмин ауылы деп. Шан Меңнебека мында оқытусым бар бірінші. Әйда шуны инеп көріп шығайық деп бізге келгендер. Как раз мен каникулдайным. Үйден барып таптың Мұхаммедті? Ялпыш таптыға. Әсәй өтілі әйткәйін енді. Нәйтіп. Ол үйленген сақтауық, тойдауық әйткәйіні. Қадыр өтігі дөсін яшанығып, қадыр балларға дөсін яшайығыр енді. Деп сол баллар өсін яшайығынды соған. Ир баш қатын мойын теген хүдге әрнеде мәғана халағығыз, соны үдігізсен несек аңлайығыз, Мұхаммед ағай. Ең бірісі хелайтығыз. Мен бұлай хаятқа бек нетмеймін. Мен принципиальный нелерді алдан ұғайтып қойым. Стратегик мәселелерді... Стратегик әкәні мен тактик мәселелерді енге қалтайынды. Тәгі офицер-сырдар сәйтің сол енді. Мен барыбір ел хөйді ғайлелі нақпаларға теш. Барыбір, мана мен ол қайбірді бәлекей генә мәсьәләнле бөтенләй икенче төрле күрәм. Жанһың эштә булмаһынмы, ни ситуацияларда Мөхәммәдкә һөйләгән ул алай түгел бит. Нишләп алай дип әйттең? Менә шулай бит ул дип. Сынап та шул дөрес була. Урынна куя. Шуннан мин Мөхәммәдкә баш тотам инде барыбер. Нисек булһа аның һүзе дөрес. Шул бер-береңә баш тотмаһаң 30 ел яшап та булмайды. Юрматы үдәгенең эшендә әүдем катнашаһыгыз бит инде. Һәм иң һуңгы үдәгедән йөрүштәрегездә, мәсәлән, нинди мәсьәләне күтәрәһегез? Бер әле яңа гына Юрматы башкорт халык үдәгенең конференциясы булып үтте. Шунда без бына Владимир Владимирович Путинның власть вертикален тәргедә буенча нехин иң тәүге сирата беренче мәсьәлә итеп каранык. Һәм үзебезнең тәкъдимнәрне индердек. Был не буенча. Оның тәкъдиме буенча үзебезнең резолюция кабул иттек. Бұл резолюцияны кайда юнәлттегез? Оны без Мәскәүгә җибәрдек һәм неге үзебезнең президентыбызга. Балларыгыз чит илләрдә укып кайттылар бит инде. Ничек йөрәгегез җитте балларыгызны чит илгә сыгарып бәрергә? Юлдаш киткәндә Кувейтта теге бүре пустыны яра барма тәһәктә үзе теләп нәйтте. Ул куркыныс булды әлбәттә. Ул сакта Юлдашка ничә яшь иде? 14 яшь булды. 14 яшь. 2 ел Кувейтта яшәп кайттым. 2 ел Кувейтта, 16 яшымда кайттым. Кувейтта укуың һиңа нимә бирде? Иң тәүдә гарәп халкын күрдем, сит илдә күрдем әйтендә. Сит вакыт. Хуннан үзе укуы бирде күп, гарәп теле, ислам тәрбияһен белү, Коръәнде белү. Шул инде иң күбе. Ир буларлык ил 6-га баш мең тир. Ир булмас ир 60-та яшь мең тир. 20 яшьтә шуны китергә булды инде. Төркия яктарына баштан төрек телен өйрәнеп курсларда шуан онда экзамендерга кирип Истанбул университетының сәясәт белеме факультетына кирдем. Шунда укып сыгып, Урысча политология була инде. урысча политология. Менә әле картатайың турында атайың һөйләй. Картатайыңның атаһы турында һөйләй, Нургали карт турында. Шана Юлдаш бай олатайлар турында һөйләй. Һиңа менә ошо хәтерләр кадерлеме? Нимә һәммән кадерле? Ахаемдың әйтүен укшыдым. Әввәлдән ошо
атай һөйләгәне латыйлар турында, авыл тарихы турында. Ул иң беренчедән халык тәрбия кануннары була бит инде. Ул бездә тәрбияләнә. Мине, агайда, апаемда. Ошо канундар бездә саф кешеләр дип куйгандар инде. Һәм безгә киләсәк юлда күрсәндәр ошо тәрбия. Һәм без уларга таянып, үзебезнең тормышыбызны төзебез инде. Гаилә тәрбиясе кирәк. Унһыз булмай. Аты хәзер весь мәктәпкә япһаралар. Мәктәп нетенте. Ул мәктәп только белем бирергә тиеш. Балалар күбе урытта бит инде рус сөйләшәләр. Без Газиз менән Гатиб. Газиз иртә укырга өйрәнде ул. Хатта менә садикка бер 5-6 яшында барганда алар мен бармайым садикка. Анда миңа әкият укыттырып тик ултыралар дип. Теге воспитательница бага китап бирәләр, әкият укытырга калдыралар. Мин бәләтәй сартан бир бәләтәй весни бир үсмәдәйнем. Бәләкәй булды. Әйтеп китәм. Әсәй хатта шул Зәлифәне мәктәпкә күтәреп кенә барган. Мені бір 8 яшта сетлем атай күтәреп кенә йөрткәнде. Шуны итләйм. Шуан больница зур, поликлиника, атайдан кулынан тотып барам. Атай үзе зур, хәзер тәүдәле. Аха тотынып баруым шул бер шатлык ине. Шан кешеләрдән аның ихтирам итүе, халык һорашуы, исем отчество менән генә өндәшүләре, шуны кылай яганда яһагандыр. Шулай итеп аның әсәй түгел телендә монда сабып, минем вакытым юк, минем нәем юк дип әйтмәгәне, шулай тыныс әйтеп берәй һорау менән килһәмни, берәй нисек сөйләшергәне вакыты дил бар, берәй һәр һорауга һәр җавап бирә алган. Шуга атай минем өчен бел өлгө булып, шулай бул гаилә мөнәсәбәтләре атай менән әсәйдән бер касан да әрләшкәннәрен күргәнем булмады. Атайдан бер яхшы хәзер шунда бар. Без нимәгә антыла дигән ул сразу шул кәрәкле нәмәләрдә ала торган. Атайым бәләкәйдән ук, 8 яшьтән ук мине курайга өйрәтте. Курай тартырга. Һаман да шул курайда тартып тор. Битеп күрәм. Өстәлдә 2 курай ату осраклы түгел бит инде. Мөхәммәд Рәшидуллның 2 улына курай сәтәгәнгә ишара бул, шулаймы? Бәлки берәй көйдә хәзер алырлыгыр. Мөхәммәд агай Хаят теңгә әле әңгәмә барышында
Һез бер гүзәл күренеште искә алдыгыз. Һезнең өлкән улыгыз Газиз 4-5 яшьлек кенә сагында стенага атай әсәй дип алган һәм картәсегә хат өчен почта яшьлегенең хүрәтен эшләп куйган. Мин Юсуповтарның килер буыннарының да күңел диварларында ошо ук хүдләр язылуын, ошо ук хүрәт төшерелүен теләр идем. Иншалла.